Swkangni phainai 30 tarikni bwswk jortwi Mandai elakarokni thakha khe Mandaini chini sinimung MLA bwswk jortwi preparation tong? Bwskangni 30 tarikni bagwi, bwskangni 30 tarikh o chwng chini Greater Tipraland ni bagwi abo wngkha chini main demand, chini ekta demand tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland no twi no chwng obo tamo bai khe bubagra bai salaiya. Tini o Greater Tipraland ni awareness twi no ba bwskangni 30 tarikh no twi no tini ni program. Oro o chwng oro 10 ta VC no twi, oro to chwng tongo chini oro 26 ta VC tongo. Ar oro GP soho hwnkha hwnkhe chini tongo 32 ta. Haiphano tini oro hwnkhe 10 ta VC no twi nai chwng kaisa oro chikonsa jonosabha narwk laikha. O jonosabha ni bisingtwi chwng prochar khlainani bagwi nai. Tamo hinmale chini obo Mandai ni bisingo no chwng oro o road block khlainani thangwi tongo bwskangni 30 tarikh o, obo hwnkhe Champaknagar. O Champaknagar je hatai kotor, o hatai kotor o chini aro o spot wngnai, aro o chwng joto thanglainai, ebong oro bo gathering wngnai, obo mwswk khe gathering wngnai, obo tabuk saimaya, bahut borok bangnai, belai khe borok bangnai, tamo hinmale joto Tipra Mothani borok rok jotono je obo bondh no naisingwi tongo, jotono omo hai khe ekta boro dhoroner program rok no naisingwi tongo. Greater Tipraland alada rajyoni bagwi hingkha hingkhe jotono sak tharino samung khlainai ebong khlaibo tongo. Aphuru khe belai khe borok bangnai, tamo hinmale chwng Greater Tipraland mana nango, alada rajyo mana nango, alada rajyo sara chwng o hao tongna mana tongna maya ni proshno tongo. Alada rajyo sara chini next generation ebong chini identity crisis chwng chini mung porjonto kwmai thangnai, aboni bagwino o alada rajyo no jotono sak tharwi tongo. Tinini o salsani awaimung program o khe borok manjaknai. Tinini awaimung chini MLA, 13 jon MLA, 13 jon MLA manjakno. Haiphano jagani program tongmani bagwi nai phaimaya, tabuk phainai chini oro phainai LOP phainai, chini Bidhan Sabha Animesh Debbarma sir phainai, chini oro PWD EM Ronil Debbarma, chini chairman TTAADC karon khe bini obo bini elaka, bo to tongono. Hingkhe omo hai khe borok no naisingwi ni tongo, borok already phai tongo. O jagani mung khe Lolit Bazar.